Мы махуэхэм Хьэбэз районым лъэпкъ ӏуэху лэжьыгъэкӏэ щыӏащ Тырку къэралыгъуэм щыщ блогер цӏэрыӏуэ Молэ Левент. А щӏалэм и видеохэгъэкӏхэм куэд щӏауэ щыгъуазэщ хэкужьым щыпсэухэри. Хьэбэз и деж ар зытелэжьа щӏыкӏэм кӏэлъыплъащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Пщыхьэщхьэпэхуэгъазэ хъуарэ пэт махуэ псом лэжьа и камерэм и ӏуэхур зэпымыуауэ дрихьэлӏат. Молэ Левент адыгэ дунейм къацӏыхуащ Молэ видео жыхуиӏэ и роликхэмкӏэ. Щэнхабзэм и Хьэбэз район лэжьакӏуэ цӏэрыӏуэхэр паркым изщ, Вагъуэбэ шыкӏэпшынэ ансамблым хэтхэр, ахэм я унафэщӏ Ашыбокъуэхэ Азэмэтрэ Асятрэ, Шэрджэс Расият, Унэгъэс Зэмрэт сымэ, нэгъуэщӏхэри. Ахэм хьэщӏэр махуэ псом мыувыӏэу кърашэкӏащ, езыми трихащ музейхэр, цӏыху гъэщӏэгъуэнхэр, ӏэпэӏэсэхэр. Хэхэсым щыпсэу ди лъэпкъэгъухэр хэт къыпхуэзэмэ, Анадолэм къыбгъэдэкӏыу, Хэхэсым къыбгъэдэкӏыу, си ди сэлам гуапэшхуэр укъыдэпхмэ, ди гуапэ жаӏаси, сэлам гуапэшхуэ яӏэщ. Тыркум Къайсэр къалэм сыкъыщалъхуащ, ауэ илъэс тӏощӏрэ тхурэ илъэс лъандэрэ Анкъарэ къалэм сыщопсэу. Минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ тху, бгъущӏрэ хы илъэсхэм къыщегъэжьауэ CD дискхэм тестхэурэ архив зэхуэхьэсын щӏэздзат, ди лъэпкъым теухуауэ сыт гъэщӏэгъуэну зэхэсхми, слъагъуми, жиӏэ блогерым. Си щӏакхъуэ ӏыхьэ къызэрызлэжьымракъым, мы ӏуэхум лъэпкъым хузиӏэ лъагъуныгъэм сыхуишащ, жи. Хобби хуэдэу сыкъезгъэжьауэ арат. Ауэ иужькӏэ Тыркум жаӏэ, телевидение дыхуейщ, ар дыхуейщ, мыр дыхуейщ жаӏэ, ауэ едгъэлъэгъуныр сыт? Сыт дгъэсэбэпын? Сыт хуэдиз аматори ирехъуи, зыгуэр утыку илъхьэн хуейщ икӏи апхуэдэ зыгуэр диӏэмэ, зыгуэрхэр едгъэлъэгъун хуейщи, зы архив хуэдэ зыгуэр иреӏэ. Зыр. Иужькӏэ етӏуанэрейуэ Молэ видеом сэ зы псалъэжь сиӏэщ. Макъыр кӏуэдынщ, ауэ видеор къэнэжынщ жызоӏэ. Араси видеор иужькӏэ макъри къэнэнкӏэ хъунщ, макъ тебгъэшэнщи, макъ жызэр мо ӏэнэм фыздэщысым хуэвшэрыр абдей къэнэнущ. Етӏуанэрей махуэм дэ сыт жытӏат? Сытым и гугъу тщӏат, хуэдэ дыкъэнэнущ, ауэ мыпхуэдэ видео хъумэ, илъэс дапщэ блэкӏми, илъэс тӏощӏ ирехъу, илъэсищэ ирехъу, щитӏ ирехъу, сытми къанэмэ, а зэманым мыр хъуат, иужькӏэ мыр псэлъат, иужькӏэ сэ дэнэ щекӏуэкӏа фестиваль ирехъу, зэхуэсхэр ирехъу, архиви еплъыну зыхуейхэмэ, зыгуэрхэр къыдэхын хуейхэмэ, хуэныкъуэ хъунаси, абы щхьэкӏэ схузэфӏэкӏыфым хуэдиз зэманкӏэ ӏэмал къэзгъуэтым хуэдизкӏэ сытесху, яужь ситу аращ. Турист хэгъэкӏт, япэ дыдэу хэкужьым Молэ Левент къыщыкӏуар ар 2002 илъэсрат. Абы лъандэрэ щӏэх-щӏэхыурэ къокӏуэ хэкужьым, и къэкӏуэныгъэхэм кърикӏуахэри псоми ярегъэлъагъуж. Илъэсищ лъандэрэ илъэс къэс сыкъокӏуэ. Мис мы илъэсым етӏуанэрейуэ хъуаси. Нэхъыбэкӏэ си унэкъуэшхэм дей. Мис мыпхуэдэ ди лъэпкъэгъухэм дызэрыцӏыхуну. Мо ӏуащхьэр мыхъуу, сэ дэнэ сын щӏыпӏэ дахагъэр мыхъуу, си благъэхэр, си унэкъуэшхэр, иужькӏэ ди лъэпкъэгъухэмкӏэ дызэрыцӏыхун нэхъ яужь ситщ. Аращи, Щхьэлыкъуэ ирехъу, Къэбэрдей лъэныкъуэм Щхьэлыкъуэ ирехъу, Хьэтӏохъущыкъуей ирехъу, иужькӏэ Жэмытхьэлэ ирехъу. Абы Молэхэм дысхуэзащ. Иджыри мы ди лъэпкъым теухуауэ Шэджэмым, Къундетей щыпсэу ди Молэхэм и нэхъыжьыр Людэ тхылъ итхауэ седжат, хъыбар сиӏати, абы деж сыкӏуащ ди Молэ лъэпкъым теухуауэ. Сэри псэжьей хуэдэ зы лэжьыгъэ сиӏэс ди Молэхэм техуа, ди унагъуэм техуауэ. Ярэби, зыгуэркӏэ зыгуэр дгъуэтыну пӏэрэ хуэдэу псэжьейхэм деплъу апхуэдэ дыуэршэращ. Сытми, ауэ Тхьэм жи мы лъэныкъуэми, Шэрджэс лъэныкъуэми Молэхэмкӏэ дызыхуэзакъым, ауэ ахэри дызыхуэзэнущ, ауэ Молэ къудейкъым, адыгэ ирехъу псори си унэкъуэшу, си къуэшу зызолъагъу сэ. Жыжьэ плъэф къэкӏуэнум егупсысыф лъэпкъым япэкӏэ иӏэну гъащӏэм, абы и хьисэпым зи гъащӏэ тезухуэхэр еджагъэшхуэ, тхакӏуэшхуэхэм я закъуэкъым. Атӏэ мис мыхуэдэу цӏыху къызэрыгуэкӏхэми лъэпкъым и дахэр игъэлъэгъуэн зэрыхуейр пасэу къыгурыӏуащ мы щӏалэм. Ди ныбэ изу дышхэ закъуэкӏэ лъэпкъым и ӏуэхур кӏуэтэнукъым, жи абы. Атӏэ лъэхъэнэ минхэр къызэкӏэлъыкӏуэу адыгэм къикӏуа гъуэгуанэ телъыджэм къытрина лӏыхъужьыгъэ, тхыдэ, щэнхабзэ зэмылӏэужьыгъуэхэм я фэеплъхэр джыныр, гъэлъэгъуэныр зигу дзакъэ дэтхэнэ адыгэми хурикъунущ. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Фи махуэр фӏыуэ Тхьэм жиӏэм тӏэкӏу дэкӏым Налшык гъуэгум сытехьэнущи, Расият Зэмрэт гурэ псэкӏэ псоми жызоӏэ, тӏуми Тхьэразэ къыфхузоӏэ. Фи зэманыр фыкъыдэптащ, иужькӏэ фи ӏуэхухэр фыкъэбгъанэу махуитӏ лъандэрэ дыздэгъусэси абы елъытауэ Тхьэразэ къыфхузоӏэ. Фэри фи нэблагъэ жызоӏэ, пэж жызоӏэ. Фэри фи нэблагъэмэ ди гуапэс. Абы теухуауэ Тхьэразэ къыфхузоӏэ, фи ризыкъыр, фи ӏэнэр фыгуэшащ, фи ӏэнэм дытӏысаси, абы и мыхьэнэр мыхьэнэшхуэси, абы елъытауэ Тхьэразэ къыфхузоӏэ. Тхьэм жиӏэмэ, иджыри дызыхуэзэс мыбдей дыкъэдмыгъанэу. Къакӏуэ, сыт щыгъуи ди бжэр пхузэӏухат. Неблагъэ. Псэухэ.